poin lagi guys, baru 2 atau 3 menit. Dan ini tadi kalau punya kamera untuk mengezoom janjos gandos, satu tarikan ikan 2 yang menyambar guys. Alhamdulillah, sebentar kita sudah poin 4 ekor gabus ya. Sepil spot saidi nah mek gersak kono ngetok guys, spot ndak ada lagi, kanan kirinya nggak ada lagi. Wis tak ngono ae. Kalau banyak-banyak di sepil spot iso diparani setrum guys. Oke, mantap Pak Kentul.